To, hello guys. To non jo speaker microphone abang ta henodak. Amat lasi non abang ke lapu DSLR abang ta avedet. DSLR ta pulo ha pupo. DSLR namlo pute ukoryang nangdun pri na pu amat. DSLR ta chenam ahedet le. He ukoryang nangdun huklo pute bang nala un-e, an pi un-e. Amatsi DSLR ave la non neli mobile neli methang jongjong pensi non abang bonai ronglo. Non abang ke neli non labangso a-vlog ke abang abang ke, mane nanglitum aphan pen ilitum chethan seroi nangpo. Mane non ningkan kimi pen ningkan van kosonsi chibidai dunji ma, kabidai dunji ma. Ningkan van holo pulote December bidai pupo, ekdom ok hor, ekdom jun, ekdom tovar ta pichocha titi. Sitame nanglitum labangso abang asapso ilitum ta chelang nangdai po, labang pakomchet ta memu. Lapen ok nangli hem mo, neli hem mo, amuk hem mo, dovek nangji pupe bon, dovek nangji pupe la ok abang ke. Athe ok abang ke, ok ningkan van abidai ok dovek nangji pupe ke. Sitame Arnam aphan nangli, o Arnam, nangli neliphan ningkan non kedamtang non dobom aningkan angbong an nephan keso ke-un-e, ne pejok pon, ne chingduklo pon ta nangli hem aphan serong aphan le tok lek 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 lek, menthu jokje, menpo jokje sita ning sam nangji bon. Athe la Arnam aphan nang choningri-etlo ke, Arnam aphan chethan-etlo ke, ning chingduk-etlo ke, la Arnam aphansi kenangsot bon. Anke non kevangji aningkan sitame 2022 aningkan sitame Arnam aphan ako chohang thu nangpo, o Arnam, non kedamtang aningkan ason nephan mo non ningkan angbong an sitame mo 2023 nangpathekdun long thu puthot kethek thu longji aphan pura lason Arnam aphan chohang te chok. Athe ilitum ok ahan, boiler a-ok, phak ok, vo ok dovek nangji pupe. Lamang lasi la main ke Arnam aphan, Arnam si iphan December bidai, ningkan kimi bidai, ema ningkan kimi kecho, ining arong bohong puta Arnam si iphan chethe pichot. Lasi Arnam aphansi kenangsot. Hor ok kechoji aphan abang ke nangli pocket 1 toka ta aveve na. Ke bethe la hem isi pen Arnam aphan ning chingduk theklote choklo. Athe non la, non neli YouTube kevang ta neli ta apor ave rem sitame ning chingduklo, non nanglitum labangso neli YouTube along nanglangdun atum an aphan tame chorolo. Lasi non kevangji aningkan ahut le ako mane chethan thubom nang, chimum thubom nang, chingki thu nang puthot lo non neli channel along nanglangdun bom sitame puthot ansosi nanglangdunji aphansi chorolo. Athe neli vlog ta do, neli YouTube ado, athe lasi nanglitum ta lang-ik tame. Neli la-ansi itum kokpo. Methang ningkan kimi kardom, ningkan van bidai dei ho.